Шыр но ӟольгыри. Удмурт калык выжыкыл. Улӥллям-вылӥллям шыр но ӟольгыри. Умой улӥллям, валче, ноку но куспазы керетӥллямтэ. Котькуд уж борды ӵошен кутскылӥллям. Одӥг пол соос сюрес вылысь куинь ӟег шедьтӥллям. Мар карыны, пе, уг тодо. Малпаллям, малпаллям но бусые нуиллям. Шыр гырем, нош ӟольгыри усыям. Туж удалтэм ӟегзы. Шыр лэчыт пиньёсыныз арам, ӟольгыри бурдъёсыныз кутсам. Кутскиллям таосыд люкыны кидыссэс. Одӥгзэ шырлы, мукетсэ ӟольгырилы. Озьы выронъязы одӥг мултэс кидыссы кылем. Соку шыр шуэм: «Та кидыс мыным луоз. Гырыкум ныры виресь луиз, сыӵе зол ужай». Нош ӟольгырилы со кельшымтэ. Чик-чик, чик-чик. Ӧвӧл, та мыным луоз. Усыякум бурдъёсме ик тӥясько вал ини. Кема ӧжыт-а керетӥллям, соиз тодмо ӧвӧл. Ӟольгыри мултэссэ кидыссэ кокчалтэм но лобӟем. Мед, пе, сутоз сое шыр. Нош шыр со сьӧры уиськымтэ, аслэсьтыз люкетсэ со караз нуллэм. Возьмам, возьмам ӟольгыриез, нош соиз вуымтэ. Ӟольгырилэсь люкетсэ но аслыз карем. Быдэс толэз шырлэн кӧтыз тыр вылэм. Нош ӟольгыри номыртэк кылем. Быдэс толэз тэтчаса ветлэм.